Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau uas kuv Ntaj Xyooj yuav rov qab los mus tham Nkauj See thiab Tub Nuj nkawd txoj kev hlub ntu ob txuas mus ntxiv. Suav txij li lub sij hawm Nkauj See los mus nrog Tub Nuj haus ntshav tes tas ntawd ces Nkauj See kuj rov qab mus rau nram tsev kawm lawm. Mus kawm ntawv tau li ob lub nyuag thiv ntau los yog ob lub nyuag vij ntau me ntsis xwb, ces nco nco Tub Nuj tas zog lauj. Txhawj txhawj hauv lub siab txhawj txhawj nco nco tas zog, kawm tsis tau ntawv li ntag. Li cas los tsis muaj nws lawm ces yeej tsis xav mus kawm ntawv. Hnub mus los mus, hnub tsis mus los tsis mus li lawm ntag. Qhaj qhaj ntawv tas zog lawm, kawm tsis tau ntawv li. Tej thaum los cia li tsis nrog phauj thiab yawg laus ua tej nyuag qav num hauv tsev li lawm. Zaum xav nyuaj siab ntsuav nraum zoov, zaum qhov twg ces zaum qhov ntawd lawm xwb. Ces nyuaj nyuaj siab tej phooj ywg tuaj yaum hais tias, Nkauj See, mus lauj, mus kawm ntawv. Ua cas zoo li hnub no koj tsis npaj li, koj tsis mus kawm ntawv los ua li cas? No los Nkauj See yeej cia li teb hais tias, Nej mus ua ntej os, nej mus ua ntej, kuv npaj tso kuv mam li lawv qab tuaj. Yeej hais li ntawd rau tej phooj ywg xwb, vim yog nco Tub Nuj dhau lawm, thiab los nrog Tub Nuj haus ntshav tes tas lawm ces lub siab yeej tsis kheev es yuav ncaim Tub Nuj mus qhov twg li ntag. Xav kom tau pom, xav kom tau ntsib, tau nyob ua ke tas li lawm xwb. Ces yog li no, Nkauj See thiaj txiav txim siab hais tias Nkauj See tsis kawm ntawv lawm ntag. Ces hais rau phauj thiab yawg laus tias, Phauj thiab yawg laus, kuv ua tsaug ntau uas kuv tuaj nrog neb nyob kawm ntawv tau muaj plaub tsib lub xyoos tsib rau lub xyoos no. Es yog tsis muaj neb es ntshe kuv twb tsis tau lub chaw nyob. Es txawm hais tias kuv tuaj muaj qee qhov kuv ua rau neb nyuaj nyuaj siab los kuv thov txim thiab nawb mog. Es tej zaum kuv txiav txim siab lawm kuv yuav tsis kawm ntawv li lawm. Kuv yuav tawm ntawv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb pem zos lawm xwb. Ces phauj thiab yawg laus thiaj hais tias, Ub, me ntxhais, hais dab tsi li koj mas? Kawm tsis kawm koj twb kawm txog tog los li no lawm. Uv kawm lub xyoo no kom tag lub xyoo no ces koj twb tag mos rau lawm ne. Koj twb tas hoob 11 lawm ces koj niam nkawd twb yuav xa koj mus kawm nyob rau nroog loj no, es koj tseem hais tias koj yuav tawm ntawv ne yog vim dab tsi mas? Puas yog hais tias vim koj tus hluas nraug tsis tuaj kawm ntawv lawm, ntu no cas tsis pom lawm, es nws tsis tuaj kawm ntawv los ua cas, es cas koj kawm tsis tau ntawv lawm los ua cas? Ces Nkauj See kuj tsis qhia thiab, Nkauj See tsuas hais tias, Tsis yog li ntawd, twb yog xyov yog ua li cas kuv cia li kawm tsis tau ntawv lawm. Es kuv txiav txim siab tias kuv tawm ntawv lawm na phauj thiab yawg laus, kuv yuav tsis mus kawm ntawv ntxiv lawm. Ces Nkauj See cia li los mus pem zos no lauj, cia li los ib leeg li. Kev los deb deb kawg nkaus, los puag nram phauj thiab yawg laus rau puag pem zos no los yog cov txiv neej yawg muaj zog ntsos ces los ces noj tshais tas, ces yog los rau pem zos no ces yeej yuav tsum yog li ntawm 2 moos 3 moos mas thiaj li los txog. Yeej ntim su tib si, yog los ko taw xwb ces yeej ntim su tib si. Ces Nkauj See txawm los lauj, hav zoov loj loj hav zoov nrov qev xwb los cia li los li lawm thiab ntag. Tej thaum los ho ntsib tus puav tej kwv tij phooj ywg sawv daws ho caij tsheb cav dhau mus mus los los. Mus mus ib pliag kuj muaj ib tug tuaj lawm, mus mus ib pliag kuj muaj ib tug los lawm, ces kuj ua rau sov siab thiab kuj tsis ntshai dab tsi, tsis nco ntshai dab tsi li. Hauv lub siab ces xav tias txawm yuav muaj dab muaj tsov muaj dab tsi nyob tom hauv ntej los mus li ntag, rov qab mus tsev xwb, es kom tau mus pom Tub Nuj dua xwb ntag. Ces los tsev lauj, los txog tsev ces cia li ncaj qha mus saib Tub Nuj pem Tub Nuj tsev, cia li los muab tej hnab tej ub tej no txo pov pawg lug rau ntawm txaj, ces cia li ncaj qha rau pem Tub Nuj lawv tsev lawm xwb. Ces mus txog pem tsev, ces tab tom Tub Nuj thiab Tub Nuj niam nkawd los teb los txog ntua ib nyuag pliag zoj, Tub Nuj tseem tawm tuaj zaum nraum zoov. Ces ua cas Tub Nuj nyob nyob ua cas Nkauj See cia li tuaj tshwm plaws ntawm qab tsib taug. Ces Tub Nuj tias, Ub, Nkauj See koj los los, tuaj los? Ces cia li quaj lias los khawm nkaus Tub Nuj li ntag. Yeej tsis nco qab xav tias Tub Nuj nyuam qhuav mus teb los, es tseem tsw tsw kauv tsw tsw fws li, qawm lias xwb. Tub Nuj, kuv nco koj dhau lawm, khawm tsis tau ntawv li, txiav txim siab tsis kawm ntawv lawm. Kuv yuav los nrog koj nyob pem no, kuv yuav los nyob pem zos no xwb es kom wb tau sib pom xwb os Tub Nuj, kuv tsis kawm ntawv lawm. Kuv twb hais rau phauj thiab yawg laus nkawd hais tias kom nkawd mus hais rau xib fwb es kuv tawm ntawv lawm, kuv tsis rov qab lawm os Tub Nuj. Kuv nco koj luaj li no. Qhov twg muaj kuv tsis muaj koj ces kuv yeej nyob tsis tau li os Tub Nuj, nco koj heev li os. Tub Nuj thiaj li hais tias, Nkauj See, tshuav ib xyoos lawm xwb ua cas koj tsis ua tiag kawm? Kawm tag es ho tsis kawm txuas mus ntxiv lawm los mam li los nrog niam thiab txiv nyob pem vaj pem tsev no los yeej tau. Koj tawm los li no ib tsam koj niam nkawd cem koj heev, thiab ntshe koj tus phauj thiab tus yawg laus los ntshe yuav cem koj heev li os Nkauj See. Tub Nuj, txawm leej twg yuav hais li cas thiab leej twg txawm yuav cem li cas los kuv yeej xav hais tias kuv yuav tawm xwb xwb, kuv yeej tsis kawm ntawv ntxiv lawm. Ua cas Nkauj See niam xav hais tias los txog ntua xwb cas txawm siv mus rau qhov twg lawm ne Nkauj See na? Ces Nkauj See niam thiaj li nrhiav tsuag tsuag ntawm ib nyuag puag ncig tej tsev ntawd los cas tsis pom li. Ces Nkauj See niam thiaj li ras zoj txog tias, Ub, ib tsam yog los tsam mus ntsib Vam Kais nkawd tus tub lawm ne. Ces Nkauj See niam thiaj li khiav ceev ceev tuaj txog rau puag pem Tub Nuj lawv tsev, ua cas tseem pom nkawd tham tham ntawm qab tsib taug. Ces Nkauj See niam thiaj li tias, Nkauj See, ua li cas koj los txog ntua twb yuav luag tsis txo khoom koj txawm siv tuaj ntsib hluas nraug lawm na? Nkauj See, Nkauj See, cas koj yuav tsis yuav hais li, koj tseem los ntsib hluas nraug kiag lawm thiab los? Ces Nkauj See thiaj li quaj lias rau Nkauj See niam tias, Kuv niam, tsis muaj Tub Nuj mus kawm ntawv, kuv kawm ntawv tsis tau li los. Thiab txawm hais tias kuv txiv neb yuav txiav kuv txoj kev hlub tsis pub kuv hlub Tub Nuj los kuv yuav hlub Tub Nuj ib leeg mus xwb os kuv niam, thov koj thiab, es tsis txhob muab wb txoj kev hlub txiav li no kuv niam. Ces yog li ntawd, Tub Nuj niam thiab Tub Nuj txiv los yeej nyob rau hauv tsev thiab. Ces Nkauj See niam kuj tuaj txog rau ntawd, ces thiaj li hais kiag rau Tub Nuj niam thiab Tub Nuj txiv hais tias, Ua hlob Vam Kais thiab niam hlob, kuv xav hais tias peb tej me tub me nyuam yog tej neeg kawm ntaub kawm ntawv xwb, kuv tus ntxhais los tseem kawm ntawv, mas kuv xav tias kom neb ho hais neb tus tub thiab es txhob cia ob tug me nyuam sib tham li no lawm, kuv yeej tsis pom zoo li na. Li cas los wb yeej kom nws rov qab mus kawm ntawv kom tiav xyoo no tso, wb yuav muab nws xa mus kawm nyob rau nroog loj. Es thov neb ho pab hais neb tus tub thiab, es kom txhob tham kuv tus ntxhais ntxiv lawm. Kuv los mam li hais kuv tus ntxhais thiab, es txhob pub sib tham. Kuv yeej tsis tau pub yuav txiv li na. es neb yuav tsum nrog hais neb tus me tub thiab os. No ces Nkauj See niam cia li mus rub kiag Nkauj See sab tes, Pais, pais nram tsev. Ua li cas koj yuav los mus ntsib hluas nraug li no, yuav tsis tsim txiaj li me ntxhais. Ces Nkauj See cia li quaj quaj xwb, quaj quaj nrog Nkauj See niam los nram tsev lawm. Ces los txog nram tsev, ces Nkauj See niam hais tias, Qhov koj kawm tsis tau ntawv los yog Tub Nuj, qhov koj ua tsis tsheej dab tsi los yog Tub Nuj xwb puas yog me ntxhais? Cas koj yuav tsis tsim txiaj li? Kuv twb hais rau koj hais tias lawv yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb, txawm li cas los kuv yeej tsis pub neb sib yuav. Es ua cas koj pheej ua zaj ua ntxeev kom los ntsib kom tau nws xwb es yog ua li cas no? Ces Nkauj See yeej hais tsis tau ib lo lus, Nkauj See quaj li quaj xwb. Ces yog li ntawd, Nkauj See yeej paub lawm hais tias txawm zoo li cas los ntshe yeej yuav raug yuam rov qab mus kawm ntawv, thiab yeej yuav raug txiav tu nrho, txoj kev hlub tu nrho. Ces nyob li ntawm Tub Nuj los Nkauj See niam tuaj chua kiag Tub Nuj, tuaj chua kiag Nkauj See ntawm Tub Nuj sab tes mus lawm. Ces Tub Nuj los tsis pom qab ua tau li cas, ces cia li nyob tus mlom mlob tseg xwb, xav tias, Ob, muaj tseeb li kuv txiv hais, luag yog neeg muaj nyiaj, txawm yuav nyiam luag tus ntxhais npaum li cas los ntshe luag yuav tsis pub yus sib yuav, ntshe yuav tsis sib tau. Ces Tub Nuj los nyuaj nyuaj siab tas zog. Ces yog li ntawd nyob rau hmo ntawd Nkauj See chim chim, Nkauj See yeej tsis nrog lawv ua hmo noj li, cia li mus pw lawm xwb. Kaj ntug tag kis los yeej tsis sawv ntxov li txhia niaj txhia zaus lawm, pw sawv lig lig chim chim siab tas zog. Ces Nkauj See niam txawm hais tias, Nkauj See, ua tau tshais lawm sawv los noj tshais los mas, sawv los noj tshais yuav rov qab mus kawm ntawv nawb. Tsis yog tias koj tsis yuav kuv ua niam hais koj tseem yuav tawv kom dhau kuv ua niam thiab. Koj tsis tsim txiaj, ib tsam ces ua tau tej qho tsis zoo ces koj txiv muab wb tua pov tseg lawm. Ces yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd los Nkauj See txiv los kuj tsis nyob lawm. Nkauj See txiv txawm nrog cov kwv tij zej zog lawv mus plob hav zoov ua si lawm, tsis tau los. Ces Nkauj See niam tias, Li cas los hnub no koj yuav tsum rov qab mus nram tsev kawm na, koj yuav tsum rov qab mus nram tsev kawm, kuv mam li coj koj mus, koj yuav tsum nrog kuv rov qab mus. Ces Nkauj See hais tias, Kuv niam, kuv tsis kawm ntawv los, kuv yeej kawm tsis tau ntawv. Txawm koj coj kuv mus txog nrad los kuv yeej tsis mus kawm ntawv, rau qhov kuv kawm tsis laib ntawv lawm. Kuv nco Tub Nuj heev. Thov los mas niam, thov txhob txiav txoj kev hlub os. Thov kuv txiv neb tso txoj kev dav rau kuv ib zaug thiab. Kuv twb yog neb ib tug ntxhais, es kuv twb ntsib tus neeg kuv hlub thiab tus neeg kuv nyiam lawm, es neb txawm tsis cia kuv yuav Tub Nuj thiab los? Yog hais tias neb tseem txwv kom tau kuv tiag tiag, ces ntshe kuv kawg tuag lawm xwb os kuv niam. Ces Nkauj See niam hais tias, Me ntxhais, cas yuav hais dab tsi li koj? Yog lawv lam yog ib tsev neeg muaj nyiaj ces txawm koj tsis kawm ntawv los yeej tsis ua li cas los mas. Tab sis lawv yog ib tsev neeg txom txom nyem xwb na, es koj tseem mus tham lawv tus tub thiab. Es neb sib yuav tau es neb yuav noj dab tsi? Txom txom nyem khwv hnub noj hnub xwb, khwv ua daim liaj daim teb xwb, lawv txom txom nyem na. Koj tseem xav mus ua lub neej kom txom nyem tshaj koj tej niam laus puas yog? Tab sis mas tej laus yeej tsis paub hais tias nkawd twb haus ntshav tes ua ke tas lawm. Ces Nkauj See chim chim lauj, chim chim siab. Ces nkawd ib niam tub txawm sib ywm ob peb nyuag los li ntawd, Ces Nkauj See yeej tsis kam tuaj mus li. Ces nyob rau hnub ntawd los kuj nyob ib hnub tsaus ntuj, ces tag kis, ces Nkauj See niam hais tias, Nkauj See, li cas los hnub no koj yuav tsum mus kawm ntawv xwb lawm, koj yuav tsum mus nram nroog, es kav tsij npaj tsuag tsuag kuv npaj thiab tso es kuv coj koj mus rov qab mus kawm ntawv dua lawm. Ib tsam koj txiv los ces koj txiv muab wb hlais leeg ib daig zuj zus lawm. Ces Nkauj See nyuaj nyuaj siab lauj. Ces Nkauj See txawm hais rau Nkauj See niam tias, Ua li los mas niam, kuv mam li npaj khoom tso wb mam li mus. Ces Nkauj See txawm nqa ib lub nyuag tog yas, ces mus rau hauv txaj lawm. Ces Nkauj See niam txawm pheej npaj tej nyuag khoom rau zoj zeeg tsuag tsuag, npaj tej nyuag khaub ncaws thiab npaj tau ib qho nyuag txhuv me me es yuav ev mus. Ces Nkauj See nkag mus hauv txaj ces Nkauj See twb mus sau tau ob peb nqe ntawv rau ib daim ntawv. Ces Nkauj See mus txog hauv txaj ces Nkauj See twb muab ib txoj phuam hauv txaj uas yog cov phuam kauv caj dab es lub caij no no ntawd, es txoj phuam ntev ntev tsawv tsawv ntawd, ces Nkauj See twb mus dai tuag hauv txaj lauj. Ua cas Nkauj See niam nyob nraum no mloog na ua cas twb hnov lub tog yas vau nrov kib khlauj. Ces txawm xav tias nyaj nws mus tshawb khoom los yog nws mus ua dab tsi xwb, ces txawm tsis mus xauj no na. Ces ua cas tos ntev loo cas npav cas Nkauj See niam npaj ntev luaj yog ua cas ne, me ntxhais? Nkauj See, tsuag tsuag lig lig los no ua cas tsis hnov teb, hu npaum cas tsis hnov teb. Mam li qhib kiag rooj paim mus rau hauv txaj na saib na, o, Nkauj See twb dai caj dab tuag lawm lauj. Nyuam qhuav tuag zoj ib pliag zoj tseem tus kheej tseem sov so, tab sis mas pa yeej tu lawm, yeej tuag lawm. Ces thiaj li mam li qw ntuj qw teb, ces tej neeg nyob ob cag ntawd mam li khiav tuaj mus. Ua li cas kuv tus me ntxhais zoo li no lawm lawv pab? Ua li cas nws ho zoo li no mas? Wb ob niam tub txawm sib ywm ob peb nyuag lo hais tias kuv yuav rov qab coj nws mus kawm ntawv, tab sis nws los ntsib lawv tus tub pem, es nws yeej thov thov kuv tias kom kuv tsis txhob txiav nkawd txoj kev hlub no. Kuv kuj tsis xav tias zoo li no thiab. Ua cas ib sij huam xwb es nws txawm sis los dai caj dab tuag li no los lawm? Ces Nkauj See niam ces quaj tas kev, quaj kom tej neeg zej zog pab, pab seb puas yuav ciaj rov qab los lawm, los txoj pa yeej tu lawm tiag tiag, yeej tuag lawm tiag tiag. Ces yog li ntawd ces lawv yeej pom daim ntawv uas Nkauj See sau tau ob peb nyuag nqe lus tso tseg ntawd, ces lawv muab twm tag, ces ua cas yog sau tso tseg rau Tub Nuj thiab sau rau Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv, ces txawm sau hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, ua tsaug ntau uas kuv txawm los ua neb ib tug ntxhais nyob rau tiam neeg tiam no ib zaug los kuv tseem ua tsis tau li neb txoj kev cia siab. Kuv ua tsis tau ib tug ntxhais zoo rau neb, es thaum kawg kuv lub neej tseem los xaus li no lawm xwb los kuv ua tsaug ntau ntau rau neb nawb mog. Es yog lwm tiam muaj tiag, kuv mam li rov qab yug los ua neb ib tug ntxhais dua. Tiam no ces cia kuv txoj hmoo los kawg li no xwb, es kuv thov txim thiab mog kuv niam thiab kuv txiv, qhov kuv ua li no lawm. Es yog thaum kuv zoo li no lawm no ces thov nej pab nqa daim ntawv no mus rau Tub Nuj, es kom Tub Nuj ho tuaj saib kuv thiab. No ces lawv muab daim ntawv ntawd twm tag ces hu, ua cas zoo li ntawd lauj. Ces lawv thiaj li muab daim ntawv ntawd xa kiag tuaj mus rau Tub Nuj. Ces Tub Nuj muab nthuav saib kiag ua cas yog sau hais tias, Tub Nuj, thaum koj txais tau kuv daim ntawv no ces koj tuaj saib kuv nram tsev nawb mog. es kuv tsis muaj txoj sia tsis muaj txoj pa lawm, koj tuaj saib kuv. Es yog kuv tuag ua ntej lawm no ces kuv mus nyob pem kev khaub lig tos koj, muaj zoo sij hawm es kuv mam li los coj koj nrog kuv mus, wb yuav mus thawj thiab ua ke, wb yuav mus nrhiav niam nrhiav txiv tshiab, es kom wb sib tau neej muag tus neeg kuv nco. No ces tub Nuj mam li xav zoj hais tias, Ub, ua cas ho zoo li no lauj? Ces tub Nuj thiaj li khiav cav cav tuaj mus txog ntua puag nram lawv tsev puag nram no. Ua cas tej neeg tuaj vij vog coob qw ntsho tsuam. Ces tub Nuj mam li txiv tsuag tsuag cov neeg coob coob mus rau tom plawv tag. Ua cas lawv twb muab Nkauj See thau coj los tso nraum no, twb muab coj los tu tu zam lawm, twb tshawb zam, twb muab coj los tu zam. Ces tub Nuj mus qawm lias Nkauj See ces tub Nuj quaj quaj tas zog. Ces tub Nuj niam, ces Nkauj See niam yeej cem cem tub Nuj tias, Tim koj xwb ntag los, es kuv tus ntxhais thiaj zoo li no lawm ne. Tsam no tsis muaj kuv tus ntxhais lawm, zoo koj siab lawm puas yog, tub Nuj? Tim yog muaj koj es kuv tus ntxhais thiaj li zoo li no lawm ntag. Ces tub Nuj los tu tu siab, quaj quaj tas zog. Ces lawv tej kwv tej tij, lawv kuj muab sib npaj sib npaj, ces hnub ntawd los Nkauj See txiv los kuj mus plob hav zoov los txog lawm thiab. Ces los txog ua li cas tej neeg tuaj nchuav ntws hauv tsev, xav tias yog leej twg muaj teeb meem dab tsi los yog ua li cas. Cas mam los txog na lawv mam hais tias koj tus me ntxhais tau tag sim neej lawm. Nkauj See los nram ub los, es Nkauj See los dai caj dab tuag lawm, muaj teeb meem rau koj tsev neeg li no lawm. Ces Nkauj See txiv mam li los quaj thiab lauj. Ces mam li muab sib nug sib nug mus los ces yog hais tias mam li muab daim ntawv coj los saib saib tas xwb. Ces tu siab twj ywm hauv lub siab hais tias ua cas tus ntxhais zoo li no lawm. Ces tej kwv tij tej kev zej kev zos sawv daws kuj sib npaj sib npaj, muab Nkauj See ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho, ces txawm muab Nkauj See coj mus zais lawm. Ces nyob li ntawm uas puv tsug li peb hnub es lawv xa tshais rau Nkauj See tag ntawd, Nkauj See los nyuam qhuav, thaum lub sij hawm Nkauj See txoj sia tu ntawd los Nkauj See yeej tsis ua phem li, yeej tib tug me zoo zoo nkauj daj ntxiag zoo li tus neeg tsaug zog xwb. Ces txawm muab coj mus pov tseg lawm. Ces puv tsug peb tag kis ntawd ces Nkauj See twb los ua npau suav rau Tub Nuj hais tias, Tub Nuj, kuv zoo siab ntau hais tias kuv los hlub tau koj nyob rau tiam no. Es li cas los nco ntsoov hais tias koj tshuav kuv ib qho puav pheej, es kuv yuav los coj kom tau koj. Koj los nrog kuv mus, wb yuav mus thawj thiab. Ces Tub Nuj twb npau suav, los yog Nkauj See twb los ua npau suav li ntawd rau Tub Nuj. Ces Tub Nuj los yeej tsis tham qhia Tub Nuj niam thiab txiv li. Ces nyob rau ob peb hmo ntawd ces yeej tab ua npau suav pom Nkauj See los tas li hais tias yeej los tib tug me zoo zoo nkauj li qub, yeej yog yus tus hluas nkauj qub ntag. Ces tab los hais tias kom nkawd mus, yuav mus thawj thiab, mus nyob ua ke rau pem kev khaub lig tos hnub twg tej laus muab nkawd tso plig ces nkawd yuav mus thawj thiab. No ces ua li cas Tub Nuj los txawm tsis qhia rau Tub Nuj niam thiab Tub Nuj txiv li thiab. Tsis qhia tus npau suav hais tias pheej npau suav li ntawd, thiab yeej tsis qhia tias tau nrog Nkauj See haus ntshav tes li lawm. Ces ua cas Tub Nuj cia li daj daj ntseg ho pheej noj tsis qab, cia li tsis nquag li lawm. Mus liaj mus teb los qaug zog duj de, qaug zog zuj zis, tsis muaj zog yuav mus ua liaj ua teb. Nkawd saib ces nkawd tus tub yeej txawv kiag lawm. Tub Nuj tus tij laug los yeej hais tias, Me kwv, ua cas ib ntus no ces koj yuav zoo li no? Es puas yog tias koj tus hluas nkauj tuag lawm es koj nyuaj nyuaj siab es koj thiaj tsis noj mov xwb? No los Tub Nuj tsuas hais tias, Tsis yog thiab, tej zaum yog kuv muab xav ntau dhau lawm es thiaj li ua rau kuv yuag thiab kuv daj ntseg xwb, nej sawv daws txhob poob siab. Tub Nuj yeej xav rawv hais tias li cas los kom Tub Nuj, kom Nkauj See los tos kom tau Tub Nuj, es Tub Nuj tuag lawm los yeej tsis ua li cas, vim yog nco Nkauj See dhau lawm. Thaum Nkauj See tuag ntawd los Nkauj See yeej tib tug me zoo zoo nkauj cuag li tsaug zog xwb, yeej tsis phem li. Ces nco Nkauj See heev li. Ces Tub Nuj niam thiab Tub Nuj txiv nkawd saib zoj nkawd tus tub zoo li ntawd lawm, ces nkawd thiaj tau sib tham tias, Ub, yuav tau mus hu ib thaj neeb tuaj ib thaj neeb saib seb. Ces nkawd thiaj li mus hu tau ib tug txiv neeb nyob rau lawv lub zos hauv tuaj ib thaj neeb saib Tub Nuj. Ces tus txiv neeb ntawd nqis neeb los, ces tus txiv neeb thiaj tau hais tias, Ub, neb tus tub mas yog mus nrog Nkauj See cog lus hauv ntshav tes lawm no lauj. Ces Nkauj See yuav los coj kom tau xwb no lauj. Mas neb yuav tsum tau mob siab kho na, neb yuav tsum tau mob siab kho. Yog tsis yog li ntawd no mas tsam pab tsis tau lauj. No ces nkawd thiaj li nug Tub Nuj tias, Me tub, ua li ntawd thaum neb tseem ua nkauj nraug nyob es nws tseem muaj txoj sia neb puas tau cog lus li cas? Ua cas txiv neeb hais li ntawd es puas muaj tseeb? Ces Tub Nuj mam li qhia hais tias, Yeej muaj tseeb. Nyob rau thaum Nkauj See los cuag Tub Nuj ntawd ces twb yog Nkauj See los nrog Tub Nuj haus ntshav tes ua ke lawm ntag. Yeej tsis xav hais tias yuav zoo li no, ces txawm nrog Nkauj See haus ntshav tes lawm. Tab sis ua cas Nkauj See ho zoo li no lawm thiab, es tsis pom qab ua li cas. Ces txawm kuv mob mob los kav liam kuv niam thiab kuv txiv, es neb txhob kho kuv, neb kho kuv los xyov kuv puas yuav zoo lawm. No ces txiv neeb kuj hais tias, Ub, yog tias neb mob siab tej zaum tseem yuav muaj txoj kev yuav pab tau thiab na. Yog neb tsis mob siab ces tej zaum yuav pab tsis tau neb tus tub lawm ntag lauj. No ces nkawd ob niam txiv kuj nrog txiv neeb sib tham hais tias, yog li ntawd yuav sib pab li cas, yuav kho li cas thiaj yuav tau, es puas yuav muaj qhov tias yuav kho kom tau Tub Nuj, los yog tsis pub kom Nkauj See los coj tau. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nrog kuv soj qab taug lw mloog txuas ntxiv rau ntu peb. Txawm kuv muab tham qhov twg tsis yog, yuam lus yuam kev lawm, thiab ho muab qhov qub tham mus tham los xwb los thov zam lub txim ntau ntau los ntawm ib tsoom mloog sawv daws na. Yog li ntawd peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv rau ntu peb.